Siku ya leo inakuwa mwaka mpya, tunwe tule tucheze, kwani leo ni furaha. Siku ya furaha, tolerance itagonga ngoma ya furaha. Kwa mama, kwa baba, bonane, bonane. Vijana mwaka mpya, bonane. Noeli njema, bonane. Christmas, Christmas, bonane. Umutima gushigikirana guma mu bene gihugu, umutima gukundana nuranga bene gihugu. Kuri no munsi uri hejuru twaramutse tugira urugendo ga muri komine ya RUTEGAMA, urugendo rufise intumbero yo kwipfuriza umwaka mwiza bene wacu, bashiki bacu, abavyeyi bacu, abageze mu za bukuru, bantaho nikora bo muri no komine nziza ya RUTEGAMA. Muri kino gihe tugeze ku munsi wa nyuma usozera umwaka w'ibihumbi 2022, twashatse kwifadikanya n'iyo miryango ntaho nikora kugira ngo tuyishigikire, maze nayo tuyifashe kuhimbaza umunsi mukuru usozera umwaka w'ibihumbi 2022 cyo kimwe n'iyindi miryango. Twitwaje agakemanyi karimwo ibiza kubafasha nabo gusozera neza no guhimbaza umwaka mushasha w'ibihumbi 2023 mu kanyamuneza ntangere. Bantu mwatumiriwe muri kino gikorwa kugira ngo muronswe kano gakemanyi, tuboneyeho akaryo ko kubipfuriza umwaka mushasha mwiza w'ibihumbi 2023. Uyu mwaka mushasha w'ibihumbi 2023 uzosige muri abatunzi ba mbere ngaha muri no komine ya RUTEGAMA. Mukure amaboko mu mpuzu, murime, mworore, mudandaze, mukore imyuga itandukanye ibateza imbere, maze bibaviremwo ubutunzi buzobafasha kwitunga no gutunga imiryango yanyu. Ntawama ari ntaho nikora, kandi ntabavukiye kuba ntaho nikora. Nibihe umuntu acamwo, ariko kandi nibihe bishobora guhera iyo umuntu aronse icyo akora akanagira n'Imana ibihe vy'ijuru, na cyane cyane nk'umurimyi bikamukundira bikamworohereza. Agakemanyi mubona ngaha imbere yanyu kagenewe imiryango ya ntaho nikora igera ku 85, kakaba kagizwe n'ibiharage, kagizwe n'umunyu, kagizwe n'amasabuni, kandi karagizwe n'akabahasha kuri umwe wese karimwo udufaranga two kwisuganya
mu bintu bitandukanye umwenegihugu ashobora gukenera. Ibyo rero tukanabikesha indongozi zacu ku rwego rwo hejuru, zo na ntaryo zama ziduhamagarira gukurikiza no kubahiriza umugenzo mwiza wo gushyigikirana mu kibano, kuko byinshi muri ibyo bigize abakemanyi byavuye muri za ntererano abenegihugu bama batanga muri ya ndwi yahariwe ugushyigikirana. Mucabona rero yuko iyo indongozi ziriko zirabahamagarira kugira ico muterereye muri rya ndwi yahariwe ugushyigikirana, birafise akamaro ntangere. Birafise akamaro ntangere kuko murabona ko bigaruka bikaramira imiryango ya ntahonikora. Ni wa mutima rero w'urukundo, ni wa mutima wo gushyigikirana basokuru baturatse. Ndashimye rero, turashimye, turishimirije kandi turashimye, turakengurutse. Uragahorana uwo mutima w'urukundo, gukunda abanyagihugu bawe n'abagenzawe n'abashikawe, uze wamukunda abageze mu zabukuru ba nyoko bakwibarutse, usasagare nk'urucaca, usagame nka rukigana muganda. Ndakwifurije amahoro y'ukwamuroraniwe mu byawe n'abawe, uze wamana umugisha w'imyaka yose. Niwagera aho tugeze nawe udoda uratabagwa wibukwa n'abandi, kuko iki cyiza uriko urakorera abanyagihugu, abagowe, abashonje, abanyotewe, uriko urabagarukira. Dawe wo mw'ijuru urakwandikiye ibyiza ntangere hamwe n'urupfano. Ubyagiye hamwe na musitanteri wacu w'ikomine ya Rutegama, ivukira mu Rukobero, ivukira yo mu Rutegama. Nayamaroraniwe nawe nyene imyaka yose, kuko iki cyifuzo turose cy'uyu munsi kirabaye akarorero mu Rutegama, muri komine ya Rutegama. Kandi turashimye, turakengurutse. Ushike muhira, mugire urugendo rwiza, ugende n'amahoro, muze mugaruka yandi, muze mwongere kugaruka kuturaba. Naho ntazoba nkiriho, muraguma mubandanya mukwirikira bagenzi banje bariko barabandanya inyuma yanje. Nkabashimye rero ntiriwe ndarandira, ndashimye, ndakengurutse. Ndagiye kushika muhira naho n'inyamarushwa nagowe ndikigongomoko kunyene, ndivuga amazina, nzoguhaya, nzokuyaga nshonje, nzokuyaga shonje, nzokuyaga mpaze, nzokuyagira abandi, nzokuyagira amakungu mu ntara ya Muramvya. Christmas, Christmas.